Pozdrav gabodizator, ja sam Mario Gabud, evo danas za vas jedan jako koristan video. Snimit ću klip o tome šta vam je najpotrebnije za kućnu teretanu, znači ako nemate priliku i mogućnosti da trenirate u nekim klubovima ili da idete u teretanu, danas ćemo malo obraditi to šta je najbitnije za kućnu teretanu. Reći ću vam sve vježbe i demonstrirat ću ih, tako da ako vas zanima više ostanite sa mnom. Kao najosnovniji dio opreme bi izdvojio bučice i one su vam sasvim dovoljne, znači da vježbate sve mišićne skupine. I to ne ovakve bučice, nego one što možete na njih stavljati i skidati ploče. Znači uzmete si dvije bučice i ploče i zbilja imate milion vježbi. Evo sad ću vam odmah demonstrirati za svaku mišićnu skupinu po par vježbi sa bučicama. Evo, ovo su bile samo neke od verzija vježbi, tako da kao što vidite bučice su vam dovoljne. Kao što sam napomenuo, uzmete one na koje možete nadodavati i skidati ploče. Ja sam ovdje demonstrirao samo čisto da vam pokažem vježbe, znači ovo nije bio trening. Što se tiče još osnovne opreme, tu bi vam predložio da uzmete si šipku isto na koju možete stavljati težine i skidati i to je sasvim dovoljno, znači tu ćete imati mogućnost bench presa, military presa, mrtvog dizanja, čučnja, ali sve to na kraju krajeva možete neko od tih verzija raditi i sa bučicama, ali sa šipkom recimo ako ćeš raditi veće težine, to bi bilo to. I idemo sad još jednu stepenicu dalje, ako želite imati baš onako full opremu sa slobodnim utezima da možete raditi bilo šta, tu bi izdvojio još znači bench klupicu sa stavcima, stavak za čučanj, stavak za dipseve, stavak za zgibove, znači to je sve dodatna oprema i sve to kad uzmete nećete potrošiti previše novaca, možete si na kraju krajeva i sami napraviti kod kuće, ali evo kao što ste vidjeli sa bučicama se može jako dobro odraditi sve kod kuće. Iskreno ja godinama radim sa slobodnim utezima, ako me pratite neko vrijeme i vidjeli ste moje programe treninga, svi se u biti rade sa bučicama i sa šipkom, eventualno tu neki stavak za dips, čučanj ili bench press, tako da to je ono najosnovnija oprema i sa tom opremom možete napraviti čuda. Znači, nemojte se uopće zamarati da to neće biti dosta, vjerujte mi, godinama treniram tako, napravio sam jako dobre rezultate
i moji klijenti su isto napravili jako dobre rezultate uz najosnovniju opremu, tako da nema zime, sve se može, samo je bitno da ste jaki u glavi, da imate volju i onda će sve ići. Evo, nadam se da vam je ovaj klip pomogao, da ste naučili nešto novo, da ćete krenuti trenirati ako još niste i to bi bilo to. Ako vam se svidio, udarite like, napišite komentar šta bi vi možda još dodali od opreme, šta se vama sviđa i s čim volite trenirati. Pretplatite se na kanal ako još niste i vidimo se u nekom od idućih klipova. Bok!